Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimarinchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarinchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimariyninchik. Ama suwa mallulla majella mataq llaqtanchikpa uqan kichkan wawqicharaykuna pancharaykuna rikaynata chayakaramuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programanchikwan a través de redes sociales y plataformas digitales nisqantakama. Kachkantaq riki chay radio online nisqanpas chaynintakamapas uyarikullawaqmi chaynaqa kachkan riki chay link nisqankuna, o sea chay chaniyaykunaykipaq ya. Chaychakunata copiaykuspayki Google nisqan yaykunayki chaypim chayta tariykullanki. Wawqichallaykuna panichallaykuna willakuykuna riki kaykuna kunan kay tutapaq ari apakuchkanqa segundo festival de trueque nisqan riki kay Huanta lawpi chaypitaq riki organizaykuchkan warmakuna llaqtapa yachayninpi hatun llankikuy 2024 apakuchkanqa kay miércoles 5 de junio nisqanta 9 de la mañana. Organiza las instituciones educativas Luis Cabero Venezuela, Institución Educativa Lorenzo González Culuchaca, Institución Educativa Esmeralda Los Andes Huanta y chaynataq riki Institución Educativa Pedro Ruiz Gallo de Llochegua. Maypitaq kay Huanta lawpi apakuchkanqa Parque Alameda nisqanpi. Es un aviso totalmente gratuito, awqillaykuna manam pagasqachu kay willakuyqa. Chay willakuykunawan seguramente chaskikun nispa, no, este es un aviso, estamos colaborando a los estudiantes, estudiantes warmi. Último minuto, awqillaykuna panllaykuna, último minuto, ñaqa más o menos 7:30, chay chay horatachu kanman karqa, tumpa mas puntachantachu. Aeropuerto Internacional Jorge Chávez nisqan tutayaypi quedarullan. Aeropuerto Internacional Jorge Chávez mansi mana avionpas tiyanchu. Chaysi chay nakunatapas chay tiyaq avionkunatapas huk lawkunamanña mandarullanku. Huk lawmanñas huk lawpiña tiyamuychik nispa aviaron. Manas aviopawanchu nitaq tiyanchu, tutayarun. Imaraq pasarukun kay Aeropuerto Internacional Jorge Chávez nisqanwan? Ichataqchum chay musuq chay terminalman luzta conectaspa cableta kuchu imarun cortocircuito imaturan mana kanchu legalmente, formalmente nisunchik comunicado ni gobierno partimanta, ni Ministerio de Transportes, ni Corpac, ni aeropuerto, nada. Pipas maypas willawanchikchu. Yachasqaqa único manan avionkuna tiyan, tutayakuchkansi. Tutayakurun riki mana chay fluido eléctrico nisqan chayaptin. ¿Qué tal aeropuerto? Karaq pasakurullan chay wakin avionkunatas huk lawmanña aviachikullachkan. Seguramente Quito o Chile. Hasta kay redes sociales Ayacucho nisqankuna chayaqchu. Suspenden temporalmente vuelos internacionales, no, vuelos nada más, no dice vuelos internacionales. Vuelos en aeropuerto Jorge Chávez. Demorachkan, suspendisqa kachkan. Pista de aterrizaje nisqanpi mana kanchu, achki tutayarun. Temporalmente nichkan porque mana yachakunchu imayna haykayna kasqan, rikaw. Ichaqa chaynin riqkuna qawarinqa, ya está una foto. Esa vamos a poner una foto del aeropuerto. Altomanta foto, kay foto tomarullanku. Este sí es foto legal, simplemente foto frontal ninkuchu chaylla kay kaynas kachkan tutay aeropuerto, aeropuerto punchaw hinañami achkisapallan clima aeropuerto, imaynanpi tutapas punchawpas tiyachkan avionkuna riki. Ahí está, foto formal del aeropuerto, tutayakuchkaqa kayla tutayakuchkan. Avionpa kananqa achkichachkasqataqma. Imachik pasaron, aw? A ver si nos dicen aquí. Falla de iluminación de pista, ¿no? Chaylla kachkan. Suspensión de salida de vuelos, Ministerio de Comunicaciones, Corporación Peruana de Aeropuertos y Aviación Comercial Corpax, paykuna chayraq notificasqa kachkanku. A ver si así luce la pista del aeropuerto, dice aquí. A ver si tenemos una vista del aeropuerto Jorge Chávez. No sé, ahí está, a ver si ponemos aquí. Publicidad. Ya, ahorita nos ponemos. No sé, ahí está, el aeropuerto, total. Ayacucho el aeropuerto. Avión mandaba tomaron, cuidado, aviones. Arunito más, vamos a ver. No sé. Chaynam kachkan aeropuerto Jorge Chávez wawqillaykuna. Avión mana unaytaq tiyanmanchu, aquí a ver, comunicado creo. Para aquí hay un comunicado del aeropuerto LAP trabaja a ver. A ver, cargachkanraqma. A ver, es un comunicado de Lima Airport Partners, dice lo siguiente: en relación a la suspensión temporal de las salidas y llegadas de los vuelos en el aeropuerto internacional Jorge Chávez, Lima Airport Partners informa lo siguiente. En este momento el sistema de luces de borde de pista administrado por Colpac se encuentra fuera de servicio, por lo que están suspendidas temporalmente las salidas y llegadas de vuelos en el aeropuerto internacional Jorge Chávez. Estamos a la espera a la confirmación de Corpac para el pronto restablecimiento del servicio. Los vuelos de salidas están siendo demorados, mientras que los vuelos de llegada a Lima están siendo derivados. Ya se ha recableado, ya se ha hecho nueva instalación, pero igual sigue fallando el internet. Pero vamos a escuchar este aviso. A ver, es un comunicado de Lima Airport Partners, dice lo siguiente: en relación a la suspensión temporal de las salidas y llegadas de los vuelos en el aeropuerto internacional Jorge Chávez, Lima Airport Partners informa lo siguiente. En este momento el sistema de luces de borde de pista administrado por Colpac se encuentra fuera de servicio, por lo que están suspendidas temporalmente las salidas y llegadas de vuelos en el aeropuerto internacional Jorge Chávez. Estamos a la espera a la confirmación de Corpac para el pronto restablecimiento del servicio. Los vuelos de salidas están siendo demorados, mientras que los vuelos de llegada a Lima están siendo derivados a los aeropuertos alternos. Extendemos a nuestros pasajeros las disculpas por las molestias del caso y agradecemos su gentil comprensión. Callao, 2 de junio del 2020. Arí, chayna comunicados lluqsiykamun, imanichkanmi manas pista de aterrizaje kanchu achki nichkan aw, hinaspataq wakiq avionkunataqa huklaw avión aeropuertokunaman mandarunku. May aeropuertokunaman ya mana chaytapas willawanchikchu, aeropuerto Cusco posiblemente o aeropuerto Pisco, maykunaman mandarunku, vuelos nacionales e internacionales total suspendido nichkanmiki. Chay embarque nisqanpipas como mana riki avión pawanchu inatin llapa runa riki pilanakurun nichkan aw, pilanakurunsi runakuna porque manaya pawayta atillankuchu riki destinunkuman. ¿Qué tal aeropuerto? Mana mas noticia kanchu chaymanta. Imaynanpi chaytam ñuqanchik yachayta munachkanchik. Bueno, paqarinpaq yachakurunqañachik imaynanpis chay avión karun. Kaypi único yachanchik riki manas chay pista de aterrizaje nisqanpi achki kanchu, hinaptinqa riki chocarunman riki chocarunman pisoman avión hinaspa tuqyaymarunman riki aw. Ripuchkanraqchu, bueno, tuqyaymarunman, accidente pasarukunman riki, entonces por prevención manaña riki wawqillaykuna avión tiyananta, bueno, pasasuchun willakuykunamanñayá. Bueno, yaraqaypis hamuruntaqma. Bueno, qayninpa viernes punchawta karqa riki simulacro de sismo nisqa. Incluso chay transmitiykurqanchik a través de la plataforma de Rimayninchik Tarcisio Quispe chaynintakama. Imaynatas riki llaqtanchikpi chay simulacrota ruraykullanku. Y qayna punchawpaqa chiqapta pasaron 4 grados nin riki kay chiqapta pasaron chay pachakuyu taspirullawanchik. Y kunanñataq taspirun waka Ancash lawta. Ayacuchotapas 4 grados nin. Ancashtapas 4 grados nin. Hinaptinqa imay pasakuchkan aw llumpaytachu taspiykullawachkanchik kay Perú suyuta pachakuyu, incluso rimaykuna kachkan rimaylla mana mancharikunapaqchu, no simplemente rimay, pronóstico ninku chayta. Karunmansi qunqayta 8.5 grados nisqan pachakuyu, mamallay, mana chaynatam taspiratinchik. Lliwchu wasinchikkunaq timpu imarunqapas aw, porque chay 8 qariki kay lliwchiki kay Picota, Chamanapata ripuramunman riki. Wawqillaykuna palaykuna ripuramuptinqa imataq pasarukunman? A ver, pasarukunqa de que mana ya o sea, sasachakuy karunman nisunchik ya, sasachakuy karunman riki wawqichallay, panichallay. Ahora estamos vinculando WhatsAppninchik wisqakurusqa kichachaykunchik, ahora sí, kichachaykunchik. Bien, wawqillaykuna palaykuna nichkarqanchik kay pachakuyu 8.5 grados nisqan kay Ayacuchota pasaruptinqa lliwchik timpururaswanchik, qayninpapas manachu ima killapichkanpas nadachata kuyukacharin hinaptinqa manachun kay qaqakuna wichirimun. Maylankunata wichirimunman, wichirimunman kay Picota muyuriq waqtakuna, qaqakuna, Chamanapata, chay waqtakunapi wasikuna kachkan. Chaychiki lliw wawqillaykuna palaykuna lliw wichikaykaramunman riki aw. Ojalá ya taytanchikpa munakuyninman hina ama chaykuna karullanmanchu. Hina rimayllapi hina kanmas kanmansi chaynallapi puchukarullanman riki aw. Hinama chayna rimaykuna kan. Aw nina qallu rimay kan. Bueno, chaynata ninchik riki aw. Nina qallu nispa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, este, mas rimari kay pachakuyutaya saqirusunchik. Hinaspanchik kay chiriman yaykusunchik. Ari ancha anchata chiri yaykuykamun, pim ñuqallaytapas nishu uhu hapirullawan. Bueno, ojalá que nos curemos pronto, nos recuperemos. Y kay chiriqa yunkamanpas yaykurunsi. Kay yunkaman qalallami kay runakuna purikunku. Ancha pachatapas riqsinkuchu campakuna paykuna astawan qalallaña. Wakin nisaq chay kusma nisqanta ariki tayta curapi sotanantina ustukuykunku riki aw. Pero chaytaqa imapas chay casos-kunallapaq utilizanku riki aw. Kunanqa yunkapansi riki rakta pacha rantikuqkunapas yaykurullanña. Chaypis rakta pachata rantikuchkanku riki. Chaypis colataraq ruranku chay tiendakunapi. Mallay mama. Porque mana paykunaqa ancha riqsinkuchu kay rakta pachakunataqa, piqa riki puluchayuqlla, bibirichayuqlla. Imatam rupaypi necesitanki rakta pachata, pero kunanqa chiri yaykuykusqanwansi kay Loreto law, Iquitos law, Puerto Belén chaykunapi llapa runas tiendakunapipas colata ruwaspankus pachata kitanakuchkanku. Así que pacharanti negocio waklawman riuspayki negociaramuychik. Bueno, allinmanyá riki, pero karusuyá riki, mana riqsiq mayman chayaswanpas. Bien, chayna kachkan wawqichallay panichallay. Chiripas chirimuchkan, qasapas qasamuchkan. Chuñu ruwanapaq, muruy muray ruwanapaq, sumaqllaña kaya ruranapaq. Aw sumaqllaña kay chiri chiricha riki wawqichallay panichallay. Chirichaqa riki yanapakunmi riki aw, yanapakunmi llaqtanchikkunapiqa. Qasaqa yanapakun imapaq porque chay mikuy ruranapaq ya. Chaypaqmi especial kan papakunapas, aw kaya papakuna, aw waña chaykuna especial ruwanapaq riki. Y mana chiri kaptinqa mana atiswanchu chaykuna rurayta. Y necesario kay urqu lawpiqa chay chirikuna. Kunanqa riki ñutun papankuna, taksankuna, segundas, terceras nin chay terceranta ni hawarinchikpasñachu. Pero chaykunaqa alli allin imapaq kay chuñu nisqan ruwachaykunapaqya. Ñuqanchik chuñullawanmi riqsinchik rikaw, pero chay ruwaqkunaqa riqsinku muray, kaya, este wakiq sutikun achka sutikuna kan rikaw. Según yana kasqanman, uqi kasqanman, ruyaqcha kasqanman hina sutinchanku rikaw. Ñuqallayqa mana chaykunata riqsinichu, pampachaykullawaychik único imapas ñuqapaq chuñullam riki. Bueno, qamkunapapas y chaynapas kachkanpas rikaw. Bien. Bueno, kaypim quejakuchkanchik riki dueñonman imaynanpi inter kay wañu tiyakuchkan rikaw. Allin kachka, allin kachka hinaspa apakurun. Allin kachka, allin kachka hinaspa apakurun. Chayqa valenchu riki uyarikunapaqpas. Bien, nichkarqanchik ari kay chiri necesario kay ñuqanchik lawkunapaqqa. Yunka lawkunapaqñataq mana riki, paykunaqa qunichapi costumbrado, qalalla kay costumbrado, mana paqway qalachallachu sino queqa pachankuya riki llaspalla, chay pachakunawan paykunaqa llaspallawan purichakunku. Kunanqa rakta pachataña riqsichkanku porque nishu nishutas yunkamanpas chiri yaykukullachkan riki. Bien, mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chaynata riki rimarina kanqa suwakunapas kachkantaqma. Hinata rimachaykullasunchik 4000 qullqitas riki. Mana chayqa llumpay achkachu riki huk taxistapaqqa riki, porque carronqa riki mas cuesta. Pero ichaqa bancomanta hurquykamusqa. wak Limapi, wak Chorrillospi. Aw, 4000 qullqita hurquykaramun bancomanta ichaqa chay delincuente nisqankuna qispiykamun, asaltarullanku wawqichallay panichallay. Chay suwakuna imaynata chay musyan riki aw bancuyuqchu willan qullqi lluqsimuchkan nispa. Chay banco ukupichu muyupayachkanku runakunata pim hurquchkan pim mana. Ima imaynanpiya chaykuna pasakun porque mana pasakunanchu wawqillaykuna. Porque icha bancopiqa qawachikustinchu letrerota pukurkuykiman laqaykunki, ay estoy sacando plata 4000, mírenme nispa qawachikustinchu manamiki. Manamiki wawqillaykuna panillaykuna. Ima pagaqpas richkanchik, ima mana pagaqllachu, sino astawanqa wakinqa sueldokunapas kan, aw. Y sueldokunapas cobrachakuqpas richkanchik. Aw, y bancota siempre utilizanchik, aw. Pero siempre willakuy kan, bancomanta lluqsiykamusqa hinaptillan qatispanku asaltarunku. Bancomanta lluqsiykamusqa hinaptillan qatispallanku wasinman chayaykuchkaptin siempre chayna willakuykuna kan hinaptinmi ñuqa anchata llakirikuni siempre kay willakuykunata uyarispa hinaptinqa pitaq chay bancomanta qullqi hurqumusqanta willachkan. Bancoyuqchiki, banco ukupi kaqchiki. Hukaqnin cómplice hinaspa tal runam tanto waranqa qullqiyuq lluqsimuchka asaltaychik nispa willan porque imaynanpi asaltokunaqa kanqaqa. Ñuqamantaqa kananchu asaltokuna riki. Tanto runa bancoman rin y chay achka qullqi hurquqta asaltachka icha por azarchu, a ver, pay bancota rirqa, a ver, por si acaso asaltaykusunchik icha qullqi kachkan nispachu, no creo wawqillaykuna pallaykuna. Manachusmi chaynanpachu kakullanman riki aw. Pero manay allinchu wawqillaykuna pallaykuna kaykuna pasakun moto lineal nisqanpiraqsi hayparullanku taxistata taxiyuqtaraq hayparullanku balata qawachisparaq chay asaltanku. Chaymi ninku ñas qatipanmankuña pero ima yachastinmi qatipanqaku ya ese taxista va a recoger plata. Icha taxistachu willakachakustin yo voy a recoger mi plata. No, pues wawqillaykuna pallaykuna. Algo raro kay kaykuna pasakun. Delincuentekunapas bancomanta qullqi hurqusqatapas musyachkanku imaynanpi chay. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari. Chaynataq riki kay huknin willakuy chayarimun accidente vía Los Libertadores entrada ruta 4 chaypi chay Yaris chocaron motowan mototaxiwan. Solo daños materiales. Manataq chayman personas serenazgo asuykuptin willakuyta munankuchu. Kay vía Los Libertadores principalmente entrada ruta 4 y kay Puente Río Seco chaykunam llumpay kichki riki. Imaynanpi porque chaypimi suyachikun chay chakaturachkanku riki suyachikus suyachikus pasan riki. Apurawkunañataq riki yaykurullan chay chocachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Manam primera vezchu chaypi choque, cada vez, cada yaqa sapa punchawchusmi kachkan choque chaypiqa. Wakiqta willakunku, wakiqtaq mana, wakiqta reportanku, wakiqtaq mana. Wakiq nisyu, wakiq tumpalla. Aw, hasta hatun chay Volvokunapas chakakurunmi, natinqa ni pase kanchu hasta iskay kimsa hora kuyuchinankukama, hurqunankukama. Chaynakuna wawqillaykuna pallaykuna pasakun kay Vía Los Libertadores nisqanpipas. Hasta qayninpaqqa yaqa chay chaka yaqalla wichiykun warkukurusqa hinaptin kay huchi pampankunataña carrokunapas muyullanku. Chayna kachka wawqillaykuna accidentes al paso kay Vía Los Libertadores nisqanpi. Mas rimari wawqichallay panichallay mas rimari kay programallanchikpi. Ichapas apurawllaman pawaykullachkan allinmi allinmi aviachakuchunyá kay willakuyninchikta avanzananchikkama riki. Lluqsiykamullachkanchik a través de redes sociales, plataformas digitales nisqallantam wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki kay Puno, a ver kay movilizaciones mama Boluarte chaymanta hasta rimay mama Boluarte riki Chinaman rinqa. Chinamanta chay inversionistas nisqankunata pusamunqa nichkantaq. Publicaciones. Hukpiqa nichkan riki chay punchawpaqsi fiscalía anunciaykullanman kasqa. Kaqlla mama Boluarte tapunankupaq. Ichaqa mana contestananrayku mejor Chinaman pasakunqa nispataq rimay kachkan. Aw mama Boluarteta hayninpa 50 tapukuyta tapurunku. Chaymanta abogadon nichkanña kunanqa amañam contestankiñachu. Chay punchawpaqmi a propósito pasakunki. Yaqa chay wayki hinaña, waykipas congresoman qayachinku mana riyta munanchu. Chay congresistakuna rabiaruspanku grado y fuerza imaynatapas pusamuychik aunque sea watuchaspapas nichkanku. A ver cha, a ver sa icha watuchaspa pusaruranqamankupas waykita congresoman atirunqakuchu watuchayta imaynaya. Kuchi watuchawanchu, llama watuchawanchu, ima watuchawana watuchaykuy munachkanku. Porque chayna nichkan grado fuerza imaña chay congreso riki yachayta munachkan siempre imatañapas riki y chaynapi chaykuna pasakuchkan. Bien, entonces dirigente de Puno nichkankutaq ña anunciachkankuña 25, 26, 27 de julio nisqanpaqsi paykuna programachkanku yapatawan Limaman riyta riki. Movilización nisqanta ruwayta munachkanku mama Boluarteta harqunapaq, o sea, renuncia de la presidenta ninchik chayta y cierre del Congreso. Lucio Collao Callata pay riki portavoz de autoconvocados de 13 provincias de Puno, paykuna riki ña nichkankuña apakurqam 15.º Asamblea de Organizaciones nisqan kay apakunqa nichkan chayraq, apakunqa nichkan chayraq. Kay 15 de juniotas chayraq apakunqa kay 15.º Asamblea de las Organizaciones chaypis chaymanta parlarinqaku, aprobanqaku riki chay movilización marcha nisqanta. Tenqa ña 25, 26, 27 de julio, julio killapaq faltan huk killaraq chaypaq programaykullachkanku riki. Kay mana allin movimientos regionales nisqantapas ña chinkarachinkuña riki. Chaymanta kunanña rimasunchik movimiento regional nisqanmantapas. Chaypi nichkanku riki exigisunchikmi llapanku ripunankupaq hinaspa asamblea constituyente yaykuchun nispa. Chaynata riki tayta Callo Callata rimarillan dirigente. Chaynataqsi watukunman kasqa Consejo de Ministros nisqanmanpas tayta Gustavo Adrianzenman chaynataq huk ministrokunamanpas haykapi astawanqa waka llaqtanta watukuptinña hayninpam Punuta rirqaku riki ministrokuna riki chaypi parlarinmanku kasqa hinaptin riki nin manam kay temakunata kay gobierno yachayta munanchu nispa riki astawanqa Puno llaqta kuyawanku Boluartetaq llapa runaq kuyanmi nispa riki nosotros amamos Puno nispakuna riki purikaramunku riki wak Puno lawpi pero chiqaptapuniqa chay wañuchikuqkunapa ayllunkuna reclamaykullanku hasta periodistakunapas imayna kuyaspaqa a ver kay justicia mana kachkanchu justiciaraq chiki primero kanman nispa nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayna pasakuchkan kay asamblea constituyente kachun de una vez kay mama Boluarte congreso ripuchun harqusqa kachun wichqasqa kachun nispa ña rimakachachkankuña. Funcionarunqachu kay imaynaya autoconvocados nichkantaqma riki yachasqanchik hina kay ejecutivo congreso o manañam kasukunñachu chay movilizacionkunata. Y por otra parte, marchakunamanta qhawarispaqa yachanchik riki ña kay congreso wichqarunña movimientos regionales nisqankunata. Manaña kanñachu movimientos regionales de acuerdo kay musuq leyman hinaqa, solamente partidos políticos nacionales. Y imatay piensachkanku riki movimientos regionales de Ayacucho riki, como kikin Oscorimapapuni, kikin Oscorimapuni na chaywanqa kanja perjudicasqa riki, manaña riki decisión kanqañachu kikin partido de movimiento regional niyuq hinaqa riki, ya decisión solo Lima, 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 Lima nisunki ari o manam ya chayta kasunayki riki. Porque movimiento regional pillataqmi amigo pura, riqsinakuq pura, armarukuqku movimiento regional hinaspa ya qamrinki regionman, ñuqa risaq provinciaman, ñuqa qamrinki distritoman, payrinqa consejeroman, payrin chay churanakuykunku riki. Pero kay partidos políticos nacionales nisqan manaña chay pasakunqañachu. Manaña. Anki presentanqaku hinaptinpas ninqaku, a ver, Lima, kaymi propuestayku, aceptankichu manachu? Huk kaqnin qullqisapa illarunqa Limata. Yo soy pues fiel partidoyki, partidarioyki. Te dejo par de milloncitos, ñuqata dejawaychik. Wak umallinaypaq. Claro, chaykunapas pasakurunmanya riki. Todo se puede esperar, movimientos wawqillaykuna panillaykuna. Señores del Congreso, kaypim kachkan riki. Pleno de jurado nacional elecciones nichkan. Llumpay llakisqa kachkaniku kay primera votación qamkuna chay reforma constitucional nisqanwan kay movimientos regionales nisqankunata qamkuna chinkachisqaykichikwan nispa riki. Porque chaynintakama riki paykuna akllanakuqku, incluso kunan preparakuchkarqakuña reeleccionninkupaq, tanto gobernadores como alcaldes. Qamkuna ya reconsideración nichkan, reconsideracionman yaykuychik, o sea, chaypi piensachaykuychik, yuyaymanaykuychik kaqlla hinaspaykichik hamuq votacionpiqa amaña votaychikñachu nispa, porque primera votacionllaraq wawqillayku, chayta ninanchik riki, chiqapta. Primera votacionllaraq hamuchkanraq riki segunda votación, chaypiña riki hawarina kachkanqa riki kay paqwaytachu, ¿no cierto?, wañuchinqaku kay movimiento regionalista imaynaraq icha mama Boluartechu ari ya wañusqaña nispapas publicaykurunqapas riki, kunanqa munasqankuta rurakuchkanku kay Congreso de la República riki. Nichkantaq kay Jurado Nacional de Elecciones participación ciudadana kay a través de organizaciones regionales nisqantapas kan, chaynapi riki cada uno akllanakunku nispa. Kay elección, kay eliminación de movimiento regional, o sea, kay movimiento regional nisqan chinkachiyqa paykunapa derechontam riki, chay derecho de participación política asociativa asociativa o individual nisqantam chinkachin nirikaw, chay kachkan artículo 2, numeral 17 y el artículo 35 de la Constitución nispa rikaw. Chaynataq nichkantaq kay aprobaykusqaykichikqa qipamanmi kutichiwachkanchik kamachikuykunapa nisqanta qipanchaypi nispa riki nichkan rikaw. Yo trabalengua chay, pero chaynampaya. Hinaspa nichkan riki Pacto Internacional de Derechos Civiles Políticos chaykunapas kachkan, Convención de Derechos Humanos chaykunapas kachkan nin. Y chayman hinaya riki ama aprobaychikchu kay movimientos regionales chinkananta nispa riki Jurado Nacional de Eleccionespas rimarillan wawqillaykuna. Incluso sábado, domingo, qayna punchaw, kunan punchaw, movimientos regionales Limapi marchallanku, movilización ruranku. Aw. Pero pima chay hasta movimiento regional kasurunqa. Ya ves, chaymiki mana qallariyninmanta kay congreso, kay ejecutivo qarquy munasqanku riki paykunaqa. Nirqani chaypi, ma, ¿dónde está el movimiento regional? ¿Dónde están los candidatos? Tape. Chaqay wañuchichkan congreso paykunata. Políticamente mana wañuchichkan riki. Balawanchu, escopetawanchu mana. Rimayrqani kay movilizacionkuna kaptin. Ya, kaypi rikurimuchunku, supuestos partidos, movimientos regionales, paykuna upallakurqaku. Ima rimaytapas munarqakuchu. Aw, nirqani supuestos candidatos. Chaykuna ya hatarimuychik, kachkan qamkunapas runaykichik, hinaspayki yanapaychik. Y may mana yanaparqakuchu rikaw. Upallakuykurqaku. Ya está, pues, los resultados. Kunanqa tiyakuykuspanku, kunan cada uno taña. Chukachkan kunan movimientos regionales, yapapiqa huk grupowan, huk grupowan, huk grupowan, poco a poco, hinaspa llaqta runataqa riki paqway siriykachiwasunchik, hinaspa munasqankuta ruwakuwasunchik riki kay kay mana allin runakuna, chaymanmi chayachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa resistencia, resistencia nisqantan ruwananchik wawqillaykuna pallaykuna. Ima ninantaq chay astawanqa sayapakuyman ya. Pero ichaqa sayapakunanchik llapanchik ama huk grupollachu. Que los mineros o antimineros por aquí, los campesinos por allá, los movimientos regionales por aquí, los profesores por allá. Uf, chaynapiqa rakinasqaqa manam wawqichallay panchallay funcionanqachu kay gobiernowan. Gobiernoqa asikuwasunchik hinaspa ninqa riki, paykunaqa allinmi cada uno luchachunku ya. Tantito nomás son unos cuantos gatos, unos cuantos revoltosos nispa rimakachanqaku wawqillaykuna. Huk iskaychalla paykuna, chay huk iskayllata kasuchkasunchik. Llaqtam nin nispa. Chaynatami kay ruwachkanku, chaynata sayapakuspamiki wawqillaykuna pallaykuna munasqankuta ruwakuchkanku kay actual politiconchikkuna. Bien, chaymanta rimarinchik, kunanñataq ya rimarisunchik kay noticias internacional nisqanmanta. Chaypipas kachkan as rimaykuna. Puntata rimarisunchik riki kay México. Méxicopi riki kunan punchaw karqa elecciones. Kunan punchaw karqa nichkanchik porque ña tukurunña riki. Seguramente 8 de la mañana nisqan pusaq horasta riki kichakuykurqa chay mesa de votación 4 de la tarde o 5 de la tarde chay horata wichqakurqa riki, hinaptin ña tukurunña riki, ña yupaypiña kachkanku. Pero ichaqa qayna punchaw chaqaya wañurachinku o kunan kunanpaqchu qayna punchawpaqchu imayna exacto mana niykuwanchikchu huk candidato. Candidatota wañurachinku Méxicopi wawqillaykuna pallaykuna. Delincuencia llumpa llumpay wak Méxicopi chay cárteles de Cali, cárteles de Sinaloa, kunanqa Tren Aragua, chaynakunamiki. Chayku chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna munaychakuchkanku llaqtakunapi chay terrorismo nisqanta rurachkanku. Wañurachisqaku kay Israel Delgado nisqanta. Pay riki candidato del sindicato contralor del municipio de Cuseo, wak Michoacán nisqanpi. Paysi riki payta riki iskay runakuna motopi rikuriykuspa rifle de asalto nisqanwan balearullanmanku kasqa. Riflewanraq ¿qué tal suwakuna? Chay armayuqkunaraq purikuchkanku chay wañuchispanku. Chaymanta riki kay elecciones nichkanchik chay ña apakuykurqaña kunan punchaw wak México lawpi arí llumpay allin kaykuna ñawinchananchik imaynanpi porque yachasqanchik hina riki presidente de México tayta AMLO paywanqa riki mama Boluarte mana ima llamkaymanpas churakullarqachu. Principalmente tayta AMLO mana munasqanrayku, paymiki mas sayapakurqa tayta Castillowan hinaspa riki mama Boluartetaqa mana munarqachu riki chay atiypi riki kananta riki aw. Mientras kunan hamuq candidatokunaqa nichkansi riki aw Peruwanqa llamkasunchikñam nispa riki aw. Entonces chayna kachkan kay elecciones nichkan chaypitaqsi renovación de cargo kanqa más de 20,000 cargos, presidente, 500 diputados, mamallay mama 500si wakpiqa diputadokuna kakullanku, 1208, no, 1200, 128 mamallay pantachkani, 128 senadores, 9 gobernadores estatales, y chaynataq riki casi 100,000 votantes, yaqa 100,000 votantekuna, 98 millones de votantes nichkanman, kay Perupiqa haykallam votantekunaqa 38, no, 38 millones chaynalla kay Perupiqa menos de la mitad, tercera parte hinalla Mexicomantaqa ñuqanchik kanchik. México achka achka runayuq, casi 100,000 votantes, porque 2 millones chayllaña faltan 100,000paq prácticamente. Deja. Chayna pasakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Tenqa kay musuq presidente akllasqawan kanqa cambios nisqan riki kay gobiernonchikwan ima ya kanqapas kuskanchanakuykuspachum llamkanqaku hinallachum manam qanwanqa ninqa pasakunqapas riki chaynaqa kay tayta Andrés Manuel López Obrador más riqsisqa como AMLO ripuchakunqaña riki cualquier momento juramentaykuptinku chay juramentanan chay musuq presidente riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces nichkanku riki kay tanta Andrés Manuel López Obrador kanriki partido su Movimiento Regeneración Nacional Morena, chay Morena sutiyuq, pero ichaqa kachkantaq riki PAN nisqan, los panistas, chayqa imam Acción Nacional, Acción Nacional, los panistas, chaynataq kachkan los PRI nisqankuna, revolucionario interinstitucional o institucional chay. Entonces paykuna riki atipanakuchkanku. Chaynataq kachkantaq coalición nisqan, coalición nisqanqa riki kuskanchakurunku riki kay Revolución Democrático nisqan, chayta umallichkan Xochitl Gálvez, chaynataq José Álvarez Maínez Movimiento Ciudadano nisqanpi richkantaq, y chaynataq riki kachkantaq partidos como Movimiento Ciudadano y hukkunapas paykuna riki kanan punchaw eleccionman yaykuykullasqaku. Chaynaqa kunan akllaykullanku musuq 50 escaños nisqankunapi tiyaykunankupaq, chaypi tiyaykunqaku diputadokuna, 128 senadores chaykunapis tiyaykullanqaku. Chay tayta Andrés Manuel Obradorpa reemplazonpas yaykuykullanqa. Mayqinña yaykunqapas. Nichkarqanchik alianzas de Morena, Partido del Trabajo, Verde Ecologista en México, Partido Encuentro Social, chaykunapas participachkansa kay eleccionpi nintaq riki wawqillaykuna panillaykuna. Chaynaqa kunan domingo, kunan domingo 2 de junio apakuykullarqa riki elecciones y paykuna riki umallichkan chay encuestakunata. Claudia Sheinbaum warmi, warmi puntarichkasqa riki. Xochitl o Xochitl Gálvez y Jorge Álvarez Maínez. Paykuna riki kay kimsamantas huk lluqsinqa como reemplazo de tayta Andrés Manuel López Obrador. Reemplazo lluqsinqa kay kimsamanta. De Claudia Sheinbaum utaq Xochitl Gálvez utaq Jorge Álvarez Maínez. Pero nisqankuman hina, o sea, chay encuestakunaya Chay nisqanman hina umallichkan Claudia Sheinbaum. Paypas ganaymarunqapas, warmipas presidente karunqapas, porque según pronósticos nisqankunaman hina warmim kanqa presidente mexicano nispa qayna watamantaraq rimakacharqaku. Warmiñam kunanqa kanqa presidente mexicano nispa rikaw, pero por elección popular mana kay Perupi nachu riki por golpe de estado rikaw. Bien, chayna wawqillaykuna kay noticia del Ecuador chayaykamullan riki. Ecuador no, México. Noticia del México chayaykamullan riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ahora sí estamos serenitos, sumaq rikchapasqa. Willakuykunata qipiriykuy chayaykamullachkanchik. Bueno, kachkantaq kay willakuy riki. Waka Corea del Norte nisqanmanta. Nari siempre rimaq kanchik kay Corea del Norte nisqanmanta. Paykunami kuytichanta riki kachariq tayta este ima sutin Xi Jinping Yun ninchu chay sutinpas sasa rimaytaqma chay presidente de norcoreano. Paykunas kaqlla riki misil balístico intercontinental nisqanta kachaykullan riki. Chayta riki Cancillería chaynataq kay ONU chaykuna nichkanku kay Consejo de Seguridad de Naciones Unidas tayta kukuna de Corea del Norte amañayá yanqapas yanqa kacharichkaychikñachu chay misilkunata dejaychikña chay carrera misilística carrera armamentista nisqan rurayta qamkuna cada rato kuytikichikkunata kachaychkankichik nispas riki rimarichkan hasta ONUpi kaq wiraqocha. Ari chayna wawqillaykuna panillaykuna noticias de la ONU chayamuchkan riki. Entonces, según kay willakuyman hina, incluso gobierno peruano nichkan riki aw. Claro, kay gobierno de Estados Unidos ya cancillernintakama rimaychik, rimaychik nichkan riki, mana kikillanmantaqa rimanmanchu aw. Incluso gobierno peruano nichkan riki aw, de Cancillería. Amaya chay misiles balísticos intercontinental nisqanta ruraychikchu República Popular Democrático Corea del Norte nispa riki qayninpa 27 de mayo nisqanta riki justamente chay misilninkuta riki kacharinman kasqa. Y chayta yachaspan kay desde el Ministerio de Relaciones Exteriores del gobierno peruano riki manam allinchu chay rurasqaykichik señores de la República Popular Democrática Corea nispa ninman kasqa riki. Chayñataq riki kay Corea del Norte chay carrera misilística nisqanpi kachkan wawqillaykuna panillaykuna hinaspas incluso cohete espacial satélites espías chaykunatapas altoman churayta munan pero ichaqa manas atirunchu wawqillaykuna panillaykuna porque chay cohete satélite apaqsi riki tuqyarunman kasqa manaraq altoman chayachkaspa chaynata nin riki desde Agencia de Noticias KCNA hinaspataq riki nin a través del vicedirector de Administración Nacional Tecnología Aeroespacial NATA chaynintakama riki willakunku chay satélite mandasqayku chay cohetem riki altoman huqarikuchkaspa tuqyarullarqa chay primera fase de combustión nisqallanpiraq hinaptinmi riki chay satélitenchik mana altoman chayarqachu nispa riki willarin desde la Vicedirectoría de Administración Nacional de Tecnología Aeroespacial chaynaqa kay Corea del Norte hinalla kachkan chay carrera misilística nisqanwan riki wawqillaykuna panillaykuna chay cohetechankunata riki mandachkan hinaspa amenazachkantaq riki Estados Unidostapas riki aw Estados Unidos yanqataq yanqataq ñuqawan qhawanakurusun nispa riki aw kunan Estados Unidos manaña riki kunanqa kasuchikunñachu hinaspaqa minkakurun chay ONU nisqantaña señores ONU qamkunañayá chay Corea del Norte Corea del Norteta qhawariychik nin riki aw. Bien, más rimari wawqillaykuna panillaykuna kay noticias internacionales. Kaymanta rimarisunchik mastataq. Ña riki noticia internacional tukunña. A ver si tenemos par de noticias por aquí. Kaykunataqa qawarqanchikñam chisi. A ver si tenemos unas noticias. Los Corima también hemos hablado anoche, ¿no? Sí, rimarunchikña. Entonces, kayta rimarisunchik riki. Wawqillaykuna panillaykuna mana ñuqallaypis yacharqanichu. Seguramente ni qamkunapas yacharqankichikchu. Pero ichaqa apakunqas riki kay hatun 17º Congreso Mundial de Corriedale Perú 2024. Corriedale ima ninantaq chayqa mamallay mama taytallay tayta sutikunatapas mana riqsinakunataraqma churaykamullanku aw Corriedale ima chay corrida de torochu nispa ñuqapas qhawakachakuchkarqani riki wawqillaykuna panillaykuna. Bien, chayta riki astawanqa ñawinchaykusunchik. Voy a poner mi link para poder visualizar mucho mejor imaman chayaykurunpas mamallaymanta. Chay ninanqa nichkan wawqillaykuna panillaykuna oveja uywaqkuna chay congresotaqa rurachkanku. Oveja uywaqkuna Corriedale Perú 2024 nisqanta. Arí chaysi apakusqa wak Australia nisqanpi Congreso Mundial de Corriedale. Chaysi apakusqa kay 2018 watapiraq. Congreso Mundial Corriedale. Tinsi chay Congreso Mundial Corriedaleta riki apamusqaku kay Perú suyuman, mana rikunan apakunanpaq, sino 2022 watapiraq apakunanpaq. Pero ichaqa mana kay 2022 pi apakurqachu, imaynanpi kay peste millay unquy kasqanwanmiki llapa chay actividades nisqankuna lliw susegarurqa riki wawqillaykuna panillaykuna. Mana chayqa apakurunmanña karqa. Chaysi kunan watapaq ña programakurullanku. Tenqa Congreso Mundial Corriedale Australia 2018 chaymantaraq riki tayta señor Charles Prime Rodríguez chaynataq churin Michel Prime Eguiluz paykuna riki ancha ancha oveja uywaq kakullanku. Pero paykunaqa mana cualquier ovejerochu kanku, sino especial granjanku paykunapaqqa riki uywanapaqqa. Paykunamanta mejor uywaqkunapas kachkanyá urqu lawninchik urqu law llaqtanchikkunapiqa, pero paykunataq riki especial ovejata uywanku granjapi riki chaynapi riki siempre participanku kayna actividadkunapi. Entonces chaynaqa maypitaq apakunqa consagrados criadores de nacional de ovinos Corriedale markachu chay Corriedale. A ver, vamos a buscar este término Corriedale. Un poco están que me hace pensar qué significa Corriedale. Ah, es una raza de ovejas. ¿Ah? Raza kasqa wawqillaykuna, raza Corriedale. Corriedale es una raza de oveja de doble propósito. Se utiliza su lana y su carne. Iskaynintas producen chay raza Corriedale. Ahora sí, kunan eso entendiykunchikña riki. Chay Corriedale ninanqa aycha millwa ovejamanta hurquqkunapa huñunakuynin ninan rikaw, más o menos chaynanpachik qichwapiqa niswanchik o más sumaqchata más rimaspaqa aycha millwa hurquna ovejakuna nispa rikaw. Ese es Corriedale. Corriedale es una raza. Imataq chay Corriedale nispa qhawakachakuchkarqani rikaw. Kunanqa ña riqsirunchikña. Kasqa es una raza de oveja. Entonces hamukuchkan rikaw. Chay oveja uywaqkunapa huñunakuynin. 17º Congreso Mundial de Corriedale, mana kayqa Congreso Nacionalchu, mana pantananchikchu chay wawqillaykuna. Manam kayqa Congreso Regional, sino es un Congreso Mundial, chay nichkanchik. Kay 2018 mantaraqsi, kay 2022 pi apakunanpaq apamullasqa kay tayta señor Charles Primer Rodríguez y Michel Primer Igiluz, Hinaptin riki kunan chayraq kay 2024 apakunqa riki aw. Kay maypi nichkanmi astawanqa distrito La Joya, provincia, región Arequipa nisqanpi wawqichallay, panichallay. Tinqa chaypi apakunqa kay hatun congreso. No haykapi astawanqa 14, 15 de junio. Mallay mama ña hamuykullachkanña kay chawpi wata chay kay chawpi watapi kay chawpi killapi. Porque kay ñamiki junio killapiña kachkanchik, chawpi watapiña wawqillaykuna panikuna. Apurawllaman punchawkunapas purir ña chawpi watapiña. Julioqa riki ya prácticamente chawpi wata waqtaykuyñamiki. Juliomantaq kay juniomiki haykataq killakuna watantin 12 y la mitad suqta, suqtapiñam kachkanchik riki. 7 julioqa riki huk yapayuqña wata waqtaykuyña ya segundo semestre ninchik misti rimaypi. Entonces nichkan riki ña cuenta regresiva nichkan kay 14 y 15 de junio nisqanta apakunqa kay Centro de Convenciones Cerro Yuli de Arequipa. Chaymansi asuykamuchkanku 40 delegaciones de asociaciones corriedales de Australia, Argentina, Brasil, Chile, Estados Unidos, Nueva Zelanda, Uruguay y wakin llaqtakunamantapas. 40 asociaciones, delegaciones, asociaciones mana criadores nichkanchu. Manam chaytamis, manam criadores nichkanchu, sino nichkanchik 40 delegaciones, pero chayqa delegación de asociación llaraq. Pero nichkantaq kanqa 600 criadores profesionales, técnicos y estudiantes. Chaynapaqsi kachkan campo kay congresopi participanapaq. 600 runakunas participanqaku. Tanto criadores, tanto profesionales, tanto técnicos, tanto estudiantes. Y chay 600 ukupi kachkanqa 40 criadores de oveja corriedale. Chaynata nin kay presidente del Congreso Mundial de Corriedale de Perú, tayta Michel Prime Igiluz. Igiluz, Igiluz, bueno, sutin imayna ñawinchanapas aw. Chaynaqa ña nichkan kay cita mundial si paqarinmanta. Paqarinmantaqa qallakuykullanqaña. Hinaspas watukuchkanqaku cabañas, granjas, criadores nisqankunata. Chaynaqa nichkanriki Cabaña Corriedales, región Pasco, Junín, chaypipas kachkansi uywaqkuna. Chaynataq nichkantaq chaymanta rinqaku kay Coporaque, provincia Espinar, Cusco, chaypipas kachkansi oveja uywaqkuna. Chaynataq riki rinqaku kay provincia Melgar, región Puno, chaypipas kachkansi oveja uywaqkuna, chaypitaq watukunqaku La Cabaña Santa María de Umachiri, chaypis riki michichkan chay ovejakunata tayta José Miguel Segarra Gols y Perla Cupi, chaypi riki kachkan alli allin oveja uywaqkuna. Chaynataq riki rinqaku Valle el Colca nisqanman, provincia Caylloma, y chaypipas riki qhawaykullachkanqaku Arequipapiña chayqa riki, chaypipas kachkansi riki taksallanpi kay oveja corriedales nisqan uywaqkuna riki. Chaymantañataqsi watukuy kanqa extranjerokunapaq, chaynaqa riki ña extranjerokuna chayaykamuchkanña, quizá kunan punchawpas tiyaykamuchkarqaku riki kay Limaman, kay aeropuerto Jorge Chávez, no tinqa aeropuerto funcionanchu riki. Ojalá kunankama ña funcionachkanmanña. Bien, nichkarqanchik watukuchkanqakus turistakuna Machu Picchu, Lago Titicaca, Cañón del Colca nisqankunamanpas. Chayqa kanqa preámbulo, o sea, manaraq chay hatun huñunakuy kachkaptin puntalliykuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay actividadkuna riki. Visitar las famosas cabañas San Antonio de la Joya, propiedad de familia Prim. Paykunapas chay La Joya nisqanpi riki ovejata uywanku. Chayna kachkan kay hatun congreso, mana ñuqallayqa yacharqanichu wawqillaykuna pallaykuna kayna congresokuna kasqantaqa, pero lliw yachachkanchik. Qamkunapas quizá animakunkichik, aki llumpay tardeña riki. Puntamanta yachaswan kara. kay Ayacuchomanta, Winchumantapas ovejeronchikkuna participananchikpaq rikaw. Ovejeronchikkuna nichkanchik porque oveja uywaqkunata ninchik ovejero nispa rikaw. Chaynata nichkan kay asociación, a ver que ima asociacionkuna chay participachkanqaku. Australiamantas chaykamuchkanku rikaw mejor calidad de carne del señor Wayne Pickford. Chaynataq kay Perumanta raza Perú nisqan participachkanqa riki. Chaynataq Asociación Brasileña de Criadores Corriedale paykunapas emprendimiento de cortes de carne Corriedale chaywan participanqaku. Representante de Sul Uruguay paykunañataqsi evaluación de Corriedale en Uruguay chay temawan participanqaku. Señor Wayne Pichor, Australia, payñataqsi rimachkanqa riki estrategias para mejorar la tasa de destete imaynatan chay ovejakuna riki chay ñuñun qichunapaq riki, bueno, chay destete nisqan ruwanapaq, es un tema, ¿no? Aquí también ingeniero Mauricio Álvarez Inta, Argentina, payñataqsi mejoramiento genético de Corriedale, Argentina. Paykuna ruwachkankuña chay mejoramiento genético nisqanta riki, más allin aychasapa, millwasapa ovejakunata riki mejoramiento genético nisqanta ruwachkanku. Chaynataq riki evaluación genética, población de investigación genética, raza Corriedale, Uruguay. Chaypis kachkanqa otro tema. Chaynataq kachkan ingenieros Ana Guilia de Sul, Uruguay y Gabriel Ciapesoni, INIA, Uruguay. Paykunapas participachkanqakutaq. A ver, más, más kachkan rimay chay Corriedal nisqanmanta. Emprendimientos artesanales lana a cargo de Martín Pastoriza de Ana. Lan de Argentina, mana kay Ana anchikmantachu, ese es, no, es otro. Ana Argentina. Representante de Quinoa Yards del Perú. Chaynataq kachkanja Marketing de lana hacia el mundo de Australia Wool. Chaynataq riki investigación sobre ovejas Nueva Zelanda, chaypis kachkanqa huk exposición. Achka temakuna kachkanqa, temas interesantes, wawqillaykuna panillaykuna. Fer Boker Senior Technician, chaypis kachkanqa riki Nueva Zelandamanta. Chaynataq riki genómica animal, chaypis kachkanqataq. Interesantes temas, ¿no? Clausura kachkanqa, tukupachkanqa kay actividad, o sea, paqarinmanta qallaykunña nichkanchik, ña kaypiña tarikullachkanku chay criadorkunas, pariki purinqaku hayka gasto chayqa, purinqaku Pascopi, purinqaku Arequipapi, Punopi, Cuscopi, Ayacucho mana participachkanchu, chaymi llakichiwachkan, riki, no tenemos productores de Corriedale. Y chay tukunqa 15 de junio, chay punchaw tukuchkanqa clausura. Entonces paqarinmanta ña qallaykunqakuña y 15 de juniotañataq clausuraykullachkanqaku, riki. Chaypi riki sapa delegación llaqtankumanta participanqaku, riki. Imaynas ovejanku kachkan sapa llaqtapi, chaypiqa kachkanqa exhibición y juzgamiento de productores pedigrí Nueva Zelanda y Uruguay. Pedigriniyuqraq mamallay, mama chay ovejakunaqa riki partidayuqraqmi, nayuqraqmi, imanutin chay línea genética nisqan pis maman taytan chaykunatapas yachanku. Interesante tema wawqillaykuna panillaykuna. Chaynataq riki Charles Prime Rodríguez y juez internacional pay riki kachkanqa chaypi chay juzgamientokuna qhawariypi. Interesante tema wawqillaykuna panillaykuna, comité organizador Michel Prime Iglus, paykuna riki kay 17º Congreso Mundial de Corriedale del Perú nisqanta organizaykullachkanku. Kay actividad más qispinanpaqsi riki incluso gobiernokunapas participachkan como gobiernos locales y gobierno regional de Puno. Mana kaypiqa gobierno regional Arequipa kanchu, mamallay mama Arequipataq mana chiki munallanchu, pero Puno sí participachkan, Cusco tampoco nada, pero gobiernos locales chaykunaqa participachkansi riki. Kaypi nichkan llakiypaq Ministerio de Desarrollo Agrario, Riego y sus oficinas desconcentradas chaykunata qhawayta munanchu. Llakiypaq wawqillaykuna, es un tema internacional. Antes kaypi mama Boluarte gobierno riki chay tanqachkanman riki. Y mana kay gobiernoman interesanchu chay. Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego mana participanchu, ni oficina desconcentración, nada, no quieren saber de esta organización. Pero mayna allintaq kanman karqa paykunapas participayninku riki hinaspa desde el gobierno peruano yanapakunmanku karqa riki incluso kay actividad promocionayllawanpas riki. Antes ñuqanchik tarirunchik kay actividadta riki ni yachaswanpaschu karqa ni qhawariswanpaschu karqa. Ni gobiernopas qhawarinchu hinatinqa ni como mana qhawarinchu hinatinqa ni yachasqachu riki kachkan, mana promocionasqachu kachkan kay actividad riki wawqillaykuna pallaykuna. Una pena kay gobiernokuna kayna hatun organizacionkunata mana tanqanchu, mana aprovechanchu. Kayqa riki simplemente ya, yo también formo parte, a ver, ñuqapi yanapay, imachataq faltachkan, ya, vamos a empujar. Ima sasataq karqa chay wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, maskachakuykullachkanchik si tenemos algún mensaje, algún saludo, algún algo para comentar, mana imapas kanchu. Domingo kasqanraykuchik lliw puñurukunkichik rikaw. Chaynaq ñuqapas samachakusaq punchakusaqñaya. Porque kayna temakunata rimanchik, ancha interesanchikchu si chisme chay mana allinkunapaqmi eso siqa riki primer lugar riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kay rimarininchik programaqa riki multipropósito manam riki informativo noticierollachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayta entiendenanchik ya. Chayna kunanqa aviachakusaq ripuchakusaqña ya ñuqallaypas hamuq sabadotaña riki revista Semana Rimariyninchik nisqanwan riki kutiriykamullachkasunchik. Mientras tanto, Rimariyninchik informativo nisqan riki lunes a viernes a partir de las 8 de la noche a través de redes sociales y plataformas digitales. Chaynaqa ripukullani pasakullani wawqillaykuna pallaykuna. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.